Kako instalirati ćirilizator dodatak za Mozilla Firefox? Ja sam postavio već temu na društvenoj mreži Sabor Srba i prijatelja Srba u forumu kako instalirati ćirilizator dodatak za Mozilla Firefox i to sam pokušao da objasnim kroz slike, mada nekima to nije bilo baš jasno, pa ću pokušati ovako da snimim, da pokušam da objasnim kako to da uradite. Znači, odete na glavni meni, Firefox, Add-ons, ukoliko vam je Mozilla na engleskom, ili dodaci ukoliko je na srpskom. Potom odete pretragu, kucate preslovar, nažalost to morate da uradite na latinici, pošto na ćirilici neće prepoznati. Pretražite i kad izađe preslovar ovde, pritisnete dugme install ili instaliraj ukoliko je na srpskom. Potom restart now ili restartuj odmah i već ste instalirali ćirilizator. Znači odete na bilo koji sajt i bilo koji tekst, evo otićemo na Sabor, na moj zid, pa bilo koji tekst koji je na latinici možete ga prebaciti automatski u ćirilicu. Evo ovako, znači desni klik i imate ovde u ćirilicu i automatski ste tekst prebacili u ćirilicu. Ili ukoliko je tekst na ćirilici, možete ga prebaciti iz ćirilice. To je to. Drugi način, ukoliko je raspored u glavnom meniju drugačiji, ne u onom prvom slučaju, znači odete na Tools ili alatke, kliknite zatim na Add-ons ili dodaci, opet kucate preslovar, potom install ili instaliraj, restart now ili restartuj odmah i opet ste instalirali ćirilizator. Znači odete na bilo koji tekst, na bilo koji sajt i prebacujete tekstove u ćirilicu ili iz ćirilice. Znači, selektujete tekst i pritisnite desni klik, kliknite u ćirilicu i završite. Treća mogućnost je, znači, pritisnete CTRL Shift A, kucate preslovar, pritisnete install ili instaliraj, restart now ili restartuj odmah i opet ste instalirali ćirilizator. Znači to možete sad da radite, evo pokazali smo na Saboru kako to je, otićemo na neki drugi sajt. Znači selektujete tekst, tekst je odličan. Imate priliku da vidite ko nas zadužuje i zašto zadužuje i evo prebacili ste tekst iz ćirilice i to je to.